Jörðin eða Planet Earth er splunkunýr breskur heimildamyndaflokkur í fimm þáttum þar sem brugðið eru upp svipmynd af jörðinni, náttúru hennar og dýralífi. Myndaflokkurinn var 5 ár í vinnslu og á meira en 2000 dögum tóku 40 myndatökumenn myndir á 200 stöðum. Áhorfendur eru teknir með í stórkostlegt ferðalag jörðina og öllum árstíðum og þeim eru sýnd undur hennar í allri sinni dýrð. Í fyrsta þættinum er fjallað plánetunni í heild og hugað að þeim þáttum sem helst hafa mótað náttúru hennar. Textað er á síðu 888 í textavarpi.